Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma neɣ la page spéciale-agi-ni ara d-yawin ɣef les pharmacies de garde ara d-yilin ass n 3 janvier 2025 di temdint n Tizi Uzzu akked Ibirajen neɣ les quartiers neɣ les villages i d-iqerben ɣur-s. Donc, lmezwir, la pharmacie Tabti, deg ubrid neɣ la rue Acerfuc di bâtiment bleu, di tlemmast n temdint, la pharmacie Mɛemmer, la coopérative Chain, Nouvelle Ville, neɣ la clinique Djouher, la pharmacie Belḥusin Amal di Buxalfa, la pharmacie Soudani, surfet-iyi, di Rǧawna Tact. Sin ɣer-s la pharmacie Djab n Timizar Leɣbar, pharmacie Gassam n Six Umeddur, pharmacie Bourouba di Lellu Sud-Ouest, la pharmacie Qasi di Wad Fili, pôle d'excellence, la pharmacie Aliwan, sortie est de Tizi Ouzou. Ihi akka, ma tettnadim ad d-taɣem ddwa ass n lǧemɛa-agi, 3 janvier, ad terzum ar les pharmacies-agi-nni ara ifetḥen zi 8 n ṣṣbeḥ arma d 8 n tmeddit, ad d-taɣem ddwa-nwen, ad d-ifk Rebbi ccfa akkit i yimuḍan anda ma llan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.